Tanssu Samuel, palun tanssu Samuel. Nii, tere õhtust, hea Rakvere, lugupeetud MLS-id, tantsijad, treenerid, ministased, kõik seda kaasele. Meil on hea meel olla Mikiga siin teie ees ja järgmine jaanuari kuu ja talve kontsert on tõsiasi. Aga siin saalis vist ei ole ühtegi inimest, kes ei teaks, et tänane päev on juba teistmoodi ja oluliselt pidulikult. On 25 aastat esteetika ja tantsukooli. Teeme tegijatele suure aplausi! Ma usun, et nende aastate jooksul erialadel on sellesse kooli väga palju tantsusamme jäetud. Võib-olla pisaraid, kindlasti palju lõõmu, elamus ja kõiki häid emotsioone. Ja Rakvere linna tänukirja peal on üks tore tsitaat, üks tark mees, mille kontraer on selle kirja pannud, et võlab see nii. Ma olen otsustanud olla õnnelik, sest see on mu tervisele kasulik. Ja ma usun teie, et sina ja sinu tiim olete väga õnnelikud inimesed. Elagu, olge rõõmsad, suur tänukirja Rakvere kool ja Rakvere linn on teie üle tõeliselt uhke. Väge täis, näitame teile, teeme häält! Tere, kui sa vaatasime siin säärad nagu alati, ütle, kuidas sa ennast tunned? Hetkel juba üliästi. Ega sul ei ole veel midagi plaanis asutada? Ei saa lugada sulle. Talle kontsert on nüüd avatud. Tugi, niimoodi on läbi senaali mõttepäeval. Väga loomad. Sa olid natukene selge, mis kui seda saanud, jah? Jah, ma loodan, et järgmine aastal. Tule. Jah.